Képzelj el egy világot, ahol nem létezik félelem. Egy olyan világot, ahol mindenki gyümölcsöt terem. Mi leszünk a fák, a tavak és a világ egyetem, ahol egy hangban él majd az ördög és az Isten mindketten. Képzelj el egy világot, ahol nem létezik félelem. Egy olyan világot, ahol mindenki gyümölcsöt terem. Mi leszünk a fák, a tavak és a világ egyetem, ahol egy hangban él majd az ördög és az Isten mindketten. Hülye vagy, te egy nagy hülye vagy. Miért nem használod jobbra inkább az agyadat? Miért nem... Di temsirt n wass-a, ad wen-sfehmeɣ tiktiwin n yimfelsafen igejdan n umussu afelsafan n teftilin. Imfelsafen igejdan-agi d René Descartes, John Locke, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire akked Montesquieu. Thomas Hobbes akked Francis Bacon, ula d nitni d imfelsafen n umussu adelsan n teftilin. Lameɛna, hedreɣ yakan fell-asen di temsirin iɛeddan. Di temsirt-agi, ad zwireɣ s Descartes. Tafelsafit n René Descartes tesɛa lqima tameqqrant deg umezruy n tektiwin. Yeǧǧa-d later annect-ilat deg umaḍal n tfelsafit. Deg udlis-is Tikraba ɣef tfelsafit tamezwarut, René Descartes yessefhem-aneɣ-d tiktiwin-is. Yiwwas, Descartes yuki deg yiman-is belli aṭas n teflas-is d ucciḍen, yerna ur bnint ara ɣef lsas yerṣan. Ihi yeqsed ad idegger yir tiflas-is akken ma llant. Ma yezmer ad icukk belli taflest-is d ucciḍ, iwulem ad tt-idegger. René Descartes yettnadi ɣef telkint. Yezwar s teflas tigejdanin, xaṭer fell-asent i yebnan teflas tiyaḍ. Bac akken ad ihudd azudaɣ n teflas-is, ilaq ad yerẓ lsas. Di tazwara, yeẓdem tamezla tinduktivit. René Descartes yenna-d belli tiflas-is akken ma llant kkant-d si tsefriyin-is. Ttɣurant tsefriyin, mačči d lsas iǧehden i usekfel n tidet. Yezmer lḥal ttakent iswaden. Descartes yefka-yaneɣ-d amedya. Tikwal ma yettargu, ur yettfiqi ara belli di targit i yella. Ur yezmir ara ad yefreq gar targit d tilawt. Deg yidis nniḍen, amek i yeẓra belli tiɣmiwin i yettwali d tiɣmiwin n ṣṣeḥ n wayen yellan zdat-s? Amek i yeẓra s telkint belli tatteffaḥt d tazeggaɣt? Tiṭṭucin-is yezmer lḥal skiddibent fell-as. Syin ɣer-s, yesɛedda tameẓla tiduktivit-ines deg yiccer. Iseqsa iman-is, amek i ẓriɣ s telkint belli sin rnu-d tlata xedmen xemsa? Amek i ẓriɣ belli amkuẓ yesɛa rebɛa idisan? Meḥsub iseqsa iman-is amek i yeẓra belli leqwanen n tmeẓla ttawḍen ar tidet. Umbeɛd Descartes yenna-d, balak d lǧen yettkellixen, balak d lǧen yesɛewjen tisefriyin akked tmeẓla-inu. Yewweḍ-d ar yiwet teswiɛt, yerra-d s lexbar belli ur yessin acemma s telkint. Tamamekt n ttxemmam-agi qqaren-as taskiptikit, neɣ ccek adikarti. Di taggara, iseqsa iman-is amek i ẓriɣ belli d ilaw i lliɣ. Ixemmem fell-as alamma yufa-d tiririt. D annect-agi i d-yufa. Ttxemmimeɣ, ihi d ilaw i lliɣ. Neɣ s tlatinit, cogito ergo sum. S imeslayen nniḍen, kul mi ara yettxemmim, ur yezmir ara ad yini belli tanefsit-is mačči d tilawt. Yezmer ad iseqsi iman-is ma tafekka-s d tilawt neɣ ala, lameɛna kul mi ara yettxemmim, yeẓra s telkint belli tanefsit-is d tilawt. Syin ɣer-s, tidet-agi i d-yufa tuɣal d lsas ɣef yebna ayen yakk s wayen yumen. Seg wass-nni d asawen, tiflas-is akken ma llant bnant ɣef tikti-agi. Yiwet n teflas-is qqaren-as tasna tadikartit. Tasna tadikartit tessumer belli ddunit tettwaxdem s snat leḥwayeǧ. Tettwaxdem s ṛṛuḥ akked tenga. Tinefsiyin-nneɣ ttwaxedment s ṛṛuḥ, wama d tifekkiwin-nneɣ ttwaxedment s tenga. John Locke d amfelsaf n teftilin i yesɛan tazrirt annect-ilat di tmenḍawt n Lmarikan. Yesnulfa-d aṭas n tektiwin i d-yeǧǧan later ameqqran deg umaḍal. Di tazwara, d D netta i d-isnulfan beṭṭu n teglizt akked uwanek. Ddewla ur ilaq ara ad teḥtem yiwen usɣan ɣef imezdaɣ-is. Kul uɣerman ad yesɛu azref ad yamen s usɣan i s-yehwan. Akken daɣen, lqanun n tmetti iwulem ad yili d adafran. Leqwanen imasɣanen ur ilaq ara ad uɣalen d leqwanen iɣedmanen. Tis snat, Locke yura ɣef waddad n ugama. Thomas Hobbes yefka-aneɣ-d yiwet tmuɣli ɣef waddad n ugama, Locke yefka-aneɣ-d tamuɣli tamaynut fell-as. Ar ɣur-s, addad n ugama mačči d addad n ṭṭrad akked twernaḍt, d addad n talwit. Medden ttemɛawanen xaṭer sɛan tameẓla. Hobbes yeqqar belli izerfan kkan-d seg ugatu ametti. John Locke ur t-iwufeq ara. Akken yettxemmim, imdanen lulen s izerfan-nsen. Izerfan-agi d awezɣi ad ttwakksen. Ihi deg waddad n ugama, medden ttqadaren izerfan ilalanen n wiyaḍ. Ula deg ugama, win ur nettqadar ara izerfan n wiyaḍ ad yettwaqas. Syin ɣer-s, medden snulfan-d taɣerma bac akka ad sersun izerfan akked tlelliyin-nsen. D acu kan, adabu n ddewla ilaq ad yesɛu tilas. Tikti tis tlata i d-isnulfa Locke d azref n tagrawla. Ma yella ddewla d tamesbaṭlit, iɣerman sɛan azref ad ssufɣen aqerru n uwanek s ddreɛ. Tikti tis rebɛa d ṭṭabla tilemt, neɣ s tlatinit tabula rasa. Nlul akken ma nella s ṭṭabla tilemt. Ittusemma, imdanen ur lulen ara s tumast tadegsant. Tiktiwin-nneɣ, tamamekt n ttxemmam-nneɣ, tiflas-nneɣ, ur nlul ara yis-sen. Kkant-d si termitin-nneɣ. Ur nlul ara d lɛibad lɛali, ur nlul ara d yir lɛibad. Medden lɛali d ttrebga-nsen i ten-yerran lhan. Ula d yir medden d ttrebga-nsen i ten-yerran diri-ten. Rousseau yefka-aneɣ-d tamuɣli tis tlata ɣef waddad n ugama. Ar ɣur-s, medden d lɛali-ten, d timetti i ten-yerran diri-ten. Rousseau yura daɣen belli medden lulen s tlelli, d acu kan di yal amkan cekklen ifassen-nsen. Deg waddad n ugama, ḥninit medden, ṭṭahlan di twacult-nsen, ttqadaren agama. Umbeɛd, asmi d-tennulfa tmetti, medden uɣalen d yir lɛibad. Ttɛicen di leḥram, ssexdamen takriḍt, uɣalen ttxemmimen kan ɣef yiman-nsen, yerna sɛan ttnefxa. Di tmetti, kul yiwen yebɣa ad yif wiyaḍ, ama di zzin, ama di ssɛaya. S umata, imezdaɣ n tmettiyin d bu tismin. Tamuɣli-s di tumast n umdan d tagi. Hobbes iqqar belli medden diri-ten xaṭer lulen s tugdi n lmut akked lebɣi n tudert. Ittusemma nelha-d kan deg yiman-nneɣ. Wama d Rousseau, yeqqar belli nlul nelha, umbeɛd d timetti i ɣ-d-yerran diri. Lebɣi amatu d ayen ifazen i wegdud kamel. Lebɣi amatu mačči d lebɣi n tekti. Tikwal, ayen ifazen i wegdud yezmer lḥal ad yili d anemgal n lebɣi n tekti. Ɣef annect-agi i d-yenna Rousseau, iɣerman yettwaḥettem fell-asen ad ilin d ilelliyen. D lwajeb n ddewla ad tesmidden leqwanen ɛla ḥsab n lebɣi amatu. Lebɣi amatu, bac akka ad yettwasmidden, yeḥwaǧ agatu ametti. Iɣerman ilaq ad ɛemmden i ddewla ad s-kksen tilelliyin tigamanin-nsen i wakken ad rebḥen tilelliyin tiɣarimin-nsen. D annect-agi umi neqqar agatu ametti. Tanaya d ayla n yiɣerman. Bac akka ad teḥkem ddewla, ilaq ad tciwer agdud-is. Ittusemma ur tezmir ara ad teḥkem ma yella ur yeqbil ara ugdud. Iɣerman ad fken ttesriḥ-nsen s tugdut. Voltaire d amfelsaf n tlelli n umeslay. Tella yiwet tefyirt icudden ar tfelsafit-is. D acu kan, mačči d netta i tt-yennan. D tagi: Xas akken nemgarad di tektiwin, ad nnaɣeɣ alamma mmuteɣ i wakken ad tesɛuḍ azref ad d-tiniḍ ayen i tettxemmimeḍ. Akken yettwali Voltaire, iɣerman zemren ad inin ayen i sen-yehwan. Ddewla ur tesɛi ara azref ad tḍegger ḥedd di lḥebs ɣef ssebba n wayen i d-yenna. Akken daɣen, Voltaire d amfelsaf n tsurfa tamasɣant. Yumen s tlelli n usɣan. Medden sɛan azref ad amnen s usɣan i sen-yehwan, ama d tudayt, ama d tamasiḥit, ama d tineslemt. Ddewla ur ilaq ara ad tessekcem iman-is di teflas timasɣanin n yiɣerman-is. Mačči d ccɣel-is. Annect-agi qqaren-as taẓrukta tamasɣant. Montesquieu d amfelsaf i d-isnulfan beṭṭu n yiduba. D acu d-yenna Montesquieu ɣef tumast n umdan deg wayen yeɛnan adabu? Yenna-d belli adabu isexṣar leɛqel n win i t-ikesben. Yettarra imdanen d imesbaṭliyen. Amdan yezmer lḥal ad yili d lɛali-t, asmi ara yeṭṭef adabu ad yuɣal diri-t. Yella yiwen n lemtel di teglizit yeqqaren: adabu amagdez isexṣar win i t-yesɛan s telkint. Ma kan neẓra annect-agi, amek ara nessuddes ddewla? Akken yettxemmim Montesquieu, adabu ilaq ad yettwabḍu. Diri-t ma yella ḥaca d yiwen umdan neɣ d yiwen ugraw i ikesben adabu s lekmal-is. Montesquieu yessumer belli adabu ilaq ad yettwabḍu ɣef tlata tseḍwa. Tella tseṭṭa tasiḍfant, taseṭṭa taslekmant akked tseṭṭa taɣedmant. Kul taseṭṭa texdem lwajeb-is, yerna ur tesɛi ara azref ad tessekcem iman-is di lwajeb n tseḍwa tiyaḍ. D taseṭṭa tasiḍfant i d-isnulfuyen leqwanen. Taseṭṭa taslekmant d nettat i iḥekmen di tmurt. D amedya, yella uselway akked ineɣlafen-is. Wamma d taseṭṭa taɣedmant, tessen amek lqanun. Yerna kul taseṭṭa n ddewla tesɛa adabu ɣef snat tseḍwa tiyaḍ. Akkagi, yella umnekni n yiduba.